yiem naaiv, ih hnoi yiem naaiv ndau wuov, biauv mingh ndau wuov nyei bun mbuo, ninh mbuo ih zanc naaiv lungh ndorm, ninh mbuo ndamv wuom nzengc, nzangc hmien. Zorqv nyaanh an jienv mborqc. Naaiv ih zanc ninh mbuo nzaaux hmien, dauh naaiv muangx zanc. Ninh mbuo siang-mbuangz wuov, siang-laangh, dengv Ziouv Hungh dauh. Naaiv ninh mbuo bouh jienv mingh nzaaux, bun mienh nzaaux hmien. Ndaauv duqv maengx deix zoux gong mienh daaih, zoux cing-jaa nyei mienh. Camv nyei lorqc mienh. Ninh mbuo, ninh maa buoz-ndoqv mv zuqc mienh wuov. Ninh mbuo yangh jienv jauv lorz jienv mienh mingh bouh jienv ndau wuov wuom mingh bun nzaaux hmien. Zoux loz-hnoi leiz nzaaux hmien. Dorh jienv ndau mingh nzaaux hmien. Sai laaix. Deix zoux lai, deix naaiv zoux hnaangx, deix naaiv ginv lai, ginv gauh ndaang. Jiex zaah. Mbuo jiex wuov nzaaux ndapv wuom bun mienh nzaaux hmien. Hlo faix nzaaux bun nzaaux nzengc. ตัวนี้เขาใส่ผ้าขาวน่ะ Mbuo ninh yaac mbuo auv mbuo baav, mbuo ninh yaac mbuo auv mbuo baav maaih lamh daaih sa'naaic. ใช้เงินMv daaih heuc tong fuqv naaic, ninh mbuo cingx daaih diex heuc tong fanx. Meih zuov haaix dauh gorngv camv, daaih nyeic deix faam fih fingx yietc nzoih yietc zungv, bun ninh mbuo corc zinh zaah bun yietc zungv zuangx tengx hopv liuz, zinh jiex yiem nyaanh zungv bun ninh daaih ginv aqv. Yietc ndoqv i dauh, yietc ndoqv. Dongh wuov baeqc wuov deix wuom, dongh wuov yangh wuov deix naaic lorz ndiev oc. Meih mbuo haaix mbuo zuqc nzaangc oc. Hopv siang mienh nyei zaah oc. Hopv siang mienh nyei zaah. Dorng jaa benx seix ziangh, ndau wuov zornc jiem zornc nyaanh duqv oc. Sieqv dorn hlo saeng wuov zanc, wuov i hmuangv yaac mbuo yaac duqv, haaix dauh yaac hiuv hopv zaah ninh mbuo benx i hmuangv, bun ninh mbuo ziangh jaa benx dorngx, ziangh liangx benx zienh benx ziangh, domh hoz kuv bueix oc. Hopv zaah ndaangc oc mbuo mienh muoz. Maaih dauh tengx mbuo doz zaah. Mbuo duqv jienv da'gorn. Duqv jienv mbuo da'gorn, wangc hnamv laangz. Meih buov mi'aqv. Haaix dauh wuov nzunc mbuo fuqv hietv deix, zoqc deix, duqv camv deix. Mbuo mv gaengh mv maaih nyungc, cuotv ga'nyanc mborqv naaiv. Zoux. Zoux. Nyanc, nyanc oc. Mbuo ninh mbuo yietc zungv faaux zueiz nzoih maah. Zueiz oc. Zueiz jienv maah, zueiz jienv maah, wuov meih. Ninh mbuo nyanc liuz, haaix dauh nyanc liuz. Zueiz naaiv maah wuov, ninh zien ndau wuov, da'miangh wuov ndau, ninh zien, mbuo zueiz, mbuo zueiz nzoih. Zieqv duqv deix nyei oc. Zieqv duqv, meih jiex deix meih bun sieqv dorn camv dauh deix. Ninh nziex faaux zueiz naaiv, ninh zien ninh mbuo. Zinh ndaangc mbuo zoux cing-jaa nor, jangc dorn zueiz jiex bung, sieqv dorn zueiz ndiev bung, dauh cen bung aqv. Jiex bung deix mienh mbuo naaic sieqv dorn nyei ndiev. Faaux jiex bung mingh zueiz jienv dangh, wuov jiex bung cen bun ndiev bung, ndiev bung cen bun jiex bung, cen bung aqv. Cen deix maah. Nyanc nyei loh, zueiz jienv naaiv liuz daaih, zueiz jienv naaiv liuz daaih nyanc. Nangh jomc za'jeic ninh nor mbuo ndorqc, hunv mbuo mingh bun nangh. Hunv hei mbikv bueiv nangh. Oix zuqc zorqv jienv, oix zuqc zorqv, oix zuqc zorqv jienv leiz-fingx, zorqv jienv. Zorqv daaih nanv jienv aqv. Leiz-fingx, zorqv ninh mbuo zaah wuov, zorqv wuov wuom hopv wuov. Hopv liuz duqv lorqc meih mv zuqc an. Taux jienv naaic. Mbuo taux naaic. Naaiv ninh mbuo jiex in jiex zaah, siang-laangh daaih ndaangc. O, cing-jaa camv nyei oc, ih hnoi. Cing-jaa sieqv aac. Cing-jaa sieqv mbuo cien deix nzung oc. Da'naaiv maiv buoz niaa. Buonc haic, buonc haic, buonc faaux haic. Camv nyei oc, mienh muoz-doic. Ninh nyei buonv mbiaauc dangh guoqv. Ninh nyei buonv mbiaauc dangh guoqv. gu'nguaaic bun maiv dorn, dorn naaiv, naaiv yaac maiv mbuo wuov mbuo gu'nguaaic gu'nguaaic. Zanc jangx jienv daaih maah. Ninh mbuo zuov ninh cenv ndau nzung. Nzuonx naaiv dorh jienv mingh, nyaah naaiv an jiex naaiv liouh ih hnoi ih zanc mbuo nyanc aqv. Haih nyanc duqv mbu'ziex jiex nyanc mv nzengc mv dungx guangc, ndau wuov mv dungx sin mv dungx buov daaih nyanc, mbuo ganh ih dauh nyanc hnangv. Dorngx bun sin tangh, ndau haih peix sin. Naaiv ninh mbuo yietc zungv hapv kaeqv mingh. Mbuo nyei mbatv sen mienh dorng daaih. Naaiv ninh mbuo gaengh bieqc naaiv, zorng janx, zorng mienh, gapv faaux zorng mienh. Ndumh ndiev mbuo naaiv ga'sie se liemh nor ndumh, namv ndumh gaax hoc siax muonz sin namv ganh nor. Mbuo ninh mbuo song ga'sie mbuo ginc ndumh maux. ກະຮຽນເຊີນ ຮຽນເຊີນ ທັງເຈົ້າບ່າວ ພ້ອມດ້ວຍເຈົ້າສາວເດີ ຄອບຄົວໃໝ່ມື້ນີ້ເນາະ ສາເຊີນ ສາເຊີນ ເຂົ້າສູ່ພິທີເປີດງານຢ່າງເປັນທາງການກັນສາກ່ອນເນາະ. ສຳລັບພັດລົມ ພັດລົມ ແລ້ວເພິ່ນວ່າກາມືຖືເດີ ວ່າຊັ້ນ ໝໍ້ຜູ້ໃດໝໍ້ອັນກວ້າງໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍມີເອງ. ກະຕົບມືເປັນກຽດຊົມເຊີຍນຳ ຄູ່ສ້າງຄອບຄົວໃໝ່ມື້ນີ້ເດີ ບັນດາທ່ານເນາະ ສະແດງຄວາມຍິນດີນຳນ້ອງທັງສອງເນາະ ທີ່ຕັດສິນໃຈສູງ. ເພິ່ນວ່າການສ້າງຊີວິດຄູ່ບໍ່ແມ່ນຂອງທຳມະດາພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າການສ້າງຊີວິດຄູ່ນີ້ແມ່ນຄູ່ຊີວິດ. ເຊີນນຳຄູ່ບ່າວສາວເດີເນາະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ພໍ່ປູ່ແມ່ຍ່າ ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າ ເຊີນເນາະ ລຸງຕານ້າບ່າວ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຫຼືວ່າເອົາເລີຍບໍ່? ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ໂອເຄ. ເຈົ້າ ອັນນ່າ ຂໍອະນຸຍາດເນາະ ຂໍອະນຸຍາດຕາງໜ້າໃຫ້ເຈົ້າພາບເພື່ອເປັນການເປີດງານສາກ່ອນເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຮຽນທ່ານແຂກມີກຽດ ທ່ານຍິງທ່ານຊາຍທີ່ເຄົາລົບແລະນັບຖືຢ່າງສູງ ໂດຍປະຕິບັດຕາມຮີດ 2 ຂອງ 14 ຮີດ ຮີດກອງກຽງຂອງຄົນລາວເຮົາເຄີຍສືບທອດກັນມາເປັນລຳດັບ. ວັນນີ້ທາງຄອບຄົວໃຫຍ່ແຊຢ່າງ ແລະ ຄອບຄົວໃຫຍ່ບຸນສະດີ ຄອບຄົວໃຫຍ່ຄຳພົນເນາະ ມີຄວາມຍິນດີເຊື້ອເຊີນບັນດາທ່ານເຂົ້າສູ່ງານແຕ່ງ ກໍຄືງານສ້າງຄອບຄົວໃໝ່ຂອງລູກຂອງຫຼານຂອງພວກຂ້າພະເຈົ້ານີ້ແຫຼະເນາະ ເຊິ່ງເຂົາເຈົ້າທັງສອງ ได้ฮักมักกั๋น และเฮ็ดเพลงตองต๋ามฮีตคองประเพณีของลาว ก็คือของเผ่าเป๋นที่ฮอย ในตอนเช้ามื้อนี้เนาะ ได้มีการเฮ็ดฮีตต๋ามประเพณีของเผ่าอิเมียนเนาะ เคยสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ตั้งแต่กกแต่เหง้าพู้นแหละเนาะ ได้มีการมาซี้สู่ขวัญ มาขอต่อแขนเขาเจ้าหั้นเนาะ ฉะนั้น เนื่องในโอกาสอันเป็นสิริมงคลนี้ ทางพวกข้าพเจ้าจึงได้ห้างหากะเกียมเนาะ เป็นเครื่องดื่มอาหาร เพื่อต้อนรับขับสู่บรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติ เพื่อนหญิงเพื่อนชาย ที่ให้เกียรติมาเป็นสิริมงคลในงานมื้อนี้ ข้าพเจ้าทั้งสองได้เป็นครอบครัวใหม่เนาะ ครอบครัวใหม่ พี่น้องเฮายังอ่อนประสบการณ์ในการใช้ชีวิตคู่อยู่ ฉะนั้นพวกข้าพเจ้าในนามเจ้าภาพ เจ้าคุณหลวงตา ก็คือญาติพี่น้องของข้าพเจ้านี้ ขอฝากข้าพเจ้าทั้งสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ไว้เป็นพี่เป็นน้อง เป็นลูกเป็นหลานของบรรดาท่านที่ให้เกียรติมาเป็นสิริมงคลอยู่ในงานมื้อนี้เนาะ เฮ็ดได้บ่ถืกบ่ต้อง ขอให้พวกท่านฮู้หลักสั่งสอนเอาเนาะ ไปบ่ซ่างยังบ่งาม ไปบ่ถืกบอกลองบ่ถืกหู เฮ็ดผิดผิดผัวของเมียยังกักกันแต๊เนาะ ท่านนั้น บ่ว่าเอา ถือเขาเจ้าทั้งสองเป็นน้อง Daaih naaiv da'nyeic norm cing-jaa, norm cing-jaa die dongh dauh, cing-jaa maa dongh wuov dieh dauh wuov. Naaiv deix naaiv ninh mbuo muoz-sieqv doic zueiz mbaih jienv liuz, ninh mbuo hopv diuv wuov dangh ninh mbuo ziangh zong aqv, zong jaax. Naaiv, ninh mangc mv buatc jorngv lorqc, zoqc naaiv. Haaix dauh mbuo zong jienv jorngv oc. Muangx dauh zoux seix loh. Zorqv naaic siang-jorqv bun ninh. Ndoqv buangv ndau wuov, deix dien naaiv dorc aqv. Ninh mv nzueic deix mangc mv buatc naaiv naaic. Muangx maaih dorngx wuov sangx loh ih hnoi maah. Juotc cing-jaa diex juotc bieqc juotc cuotv daaih deic-bung. Muangx ninh dorngx wuov sangx loh ih hnoi maah. Fu'jueiv zuqc hnangv nor aqv. Fu'jueiv naaic zuqc haaix dauh zuqc tiux nzengc aqv. Naaiv da'nyeic norm cing-jaa ih hnoi dongh wuov norm hnoi zoux i norm cing-jaa. Yie mbuo daaih taux naaiv บ้านละซ่ำ da'nyeic norm cing-jaa. Taux mv gaengh bieqc ninh mbuo ngaanv naaiv yiem naaiv ba'ziouv biauv nqaapv jorqv ndaangc. Norm maiv dangh hmuangx jienv zoux muonh. Hitv naaiv ninh ganh nyei muoz-doic, ninh ganh muoz-doic zoux muonh hnangv. Maiv dangh hmuangx deix dien ninh mbuo wuov. Maiv dangh mbuo hopv liuz mbaix ba'zangv oc. Mbaix ba'zangv daaih. Uv, naaic maiv gorngv, maiv dieh gorngv nzengc, naaic ganh nyei saangc deix naaic. Maiv. Ziux jienv aqv. Mangc mbuo. Nanv jienv dungx don ga'ndiev oc mbuo. O, yie zuqc ziux fangx. 5 ล้าน 10 ล้าน ประมาณ 30. Longc jienv, longc jienv nqox ninh mbuo yaac mv nangc. Ndau wuov ziangh horngh, lungh muonz bueix njormh ninh mbuo qangx doic, duqv daaih, daaih zanc duqv diuv hopv, haiz mbuo daaih hopv, yietc zungv laengz zingh, yietc zungv duqv hopv duqv oc. Ninh mbuo laengz zingh, tengx youz tengx youz wuov, hnangv nor duqv daaih, mangc wuov buatc nzaangc sipv. Ninh mbuo i dauh naaiv, mbuo wuov nyei hmuangv liuz ninh mbuo sieqv nyei diuv yie mbuo yaac, mbuo sieqv yaac fih hnoi dorng jaa benx seix, ziangh horngh longc dorn longc jueiv dauh dauh nzueic, dauh dauh ziangh horngh, lorz duqv nyaanh, lorz duqv daaih gauh longc biauv gauh hlang, liuz janx nyei gauh longc jaa benx dorngx, ziangh liangx benx dingh, longc dorn longc jueiv longc sieqv yaac nzueic. Mbuo hopv nqaai oc. Hopv nqaai nor, oi, maiv gaamv mbuo hopv nqaai nor. Da'naaiv jorm maiv buatc waaic lorqc. Saau jienv daaih taux ndau wuov naaiv njiec mbuo biauv, ndau wuov yiem Ong Fongc nyei laangz wuov oc, caux jienv ninh youz nyei biauv lorqc. Naaiv mv zeiz ninh biauv, mv baac ninh mbuo muoz-doic biauv ninh mbuo zoux mienv. Ih muonz naaiv ndau wuov, ninh mbuo mbenc hnaangx daaih bun mbuo nyanc, laengz zingh ninh mbuo. Ninh mbuo saau jienv daaih, daaih mangc ninh mbuo haiz gorngv zoux mienv nor, daaih taux naaiv daaih ninh mbuo mbenc hnaangx bun mbuo nyanc, laengz zingh gorngv ninh mbuo zoux liuz mienv yaac cingx gitv baengh orn aqv. Yie zuqc ziux deix leiz mienv caux jienv, ziux deix mienh muoz. Naaiv yietc zungv mienh muoz. Mienh muoz juangc laangz nyei mienh muoz lorqc. Naaiv yietc zungv zinh ndaangc mbuo juangc laangz mienh. Ih zanc ndau wuov mingh lauh daaih ziev mv duqv doic hnangv. Mv baac gorngv gorngv daaih hiuv mi'aqv. Mbuo yietc zungv mangc naaiv ແຂວງ ໄຊຍະບູລີ mbuo mienh muoz hmuangx nyei. Mbuo maaih maanc mangc hnangv. Leiz se nzung zoux kuh muangx deix, yie dorh jienv mbuo mingh Meiv Guoqv mbaauh aqv. Yie dorh baeng cuotv liuz se dorh baeng bieqc. Zanc ninh mbuo leiz mienv aqv, leiz ziangx leiz baac. Hiuv ninh laac. Naaic huaav bung maiv gaengh zeiv. Zuqc dangh ninh mbuo daan bung zeiv. Yie oix ninh daan bung. wuov dauh niaa, mbuo jieqv dauh dangh ziux dauh. Gauh linh, gauh linh, linh guangv nyei dorn. Linh guangv dorn aqv. Yie mbuo ceix jaang mingh, ninh mbuo nyei zoux mienv ninh, liuz ih zanc hnangv, da'nqaang daaih mingh taux naaiv, cing jaa ngaanh, ninh mbuo Janx-Laauv nyei waac gorngv งานแต่ง nor. Naaiv ninh mbuo nyei cing jaa ngaanh nyei, ndau wuov apv-cing ziux duqv dien nor gorngv nyei, taenc nziex, taenc niouz mbuo oc nyei, tauv nyei nziex mbuo, ninh mbuo bungx sieqv, bungx ninh mbuo sieqv laai. Zanc naaiv Janx yaac camv, mienh yaac camv. Ih zanc mv dieh naaiv mienh, yie mbuo nyei muoz-doic, mv dieh yaac mienh, yie mbuo nyei fun doic mbuo, baqv mbuo, mv deix naaiv yaac mienh nzengc nyei muoc mbuo zungv. Mv dauh naaiv maaih faam wuov, faam buv oc. Dauh, dauh faam wuov yaac zungv ninh mbuo naaiv. Mv dauh muoz-zaih. Deix naaiv Janx, deix bun naaiv bun mbuo mienh muoz yietc zungv mangc. Mienh camv nyei oc, ih muonz mv baac lungh muonz zanc ziux daaih mv nangc njang, mbuo yietc zungv manc-manc mangc oc. Laauh Guoqv deic-bung ninh mbuo zoux Meli hnangv nor, gapv huon fai gitv huon oc. Mv Zuqc.